Qawariwaya ñuqata. Qawaya kay turikichik. Kaypi sayaykuchkani manana atakayuq, manana piernayuq. Kaymi pasawan Diosmanta kutirisqayrayku. Imawantaq kutirirani trago munayniywanchu, tusuy munayniywanchu. Kutirirani Diosmantaqa sintipakuruywanmi. Sintipakururani. Chaymi kay momento alabaykusun. Kay kurum nin kaynata. Yachakuyman karqa mana chakiyuq purinayta. Imataq rakiwanman kara Señorman? Sintipakuyura hapipakuruy bancamanpas kara. Hinata panyawanmankupas sanuyaruymanchu kara verdiqa? Sí, Señor. Kay kuruta takiykusun. Qawariykamuwaychik, paniykuna. Chay chaypicha kachkankiraq. Sintipakuynikiwan kachkanki, wawaykimanta sintipakusqa, churikimanta. Ama llakikuychu. Dios Taytam ayudawaqninchik akuykuchkan. Imayas aychay, imayas sunquy, imayas simi, imayas runa masillayta chiqnispa hawan, runa masillayta chiqnispa hawan. Kunanya taytay papachaykuway, kunanya taytay perdonaykuway, wiqillayta qawariykuspa, qawarqallay qawariykuspa. Manam taytay yacharanichu, manam taytay musyaranichu, manachum ñuqaqa Aychallaymi sintipakurura, sunqullaymi rabiapakurura, kunanyatay papachaykuway, kunanyatay perdonaykuway. Sintipakurayachayki, dejaré sintipakuyta. Manam imapaqpas servisunkichu. Señornillayta dejarunaypaq, Señornillayta qonqarunaypaq. Yachakuyman kara, musyakuyman kara. 2011, 2010, mana chakiyuq purinayta, manas tayta mamayta rabiachiymanchu karqa, manas pastorniyta rabiachiymanchu karqa, manas esposayta rabiachiymanchu karqa, manas wawaykunapaq mal padrechu kayman kara. Kunanya taytay papachayku, kunanya taytay perdonayku, waqillay qawariyku, waqillay qawariyku. Gracias, Jesús. Hermanos, anchatam kusikuni. Sano kasqaywan. Kay momento, ñawiykichikwan qhawaykuwaychik. Jovenkuna, sipaskuna. Por última hora, mana imamantachu kunan waqani. Ari, sano wawqiykuna. Luzmanta paganayki, yakumanta paganayki. Wawaykikunap zapatun tukuchkanña. Imatataq punsanki, Julia? Imatataq ruwasun paqarinña llamk'apakuq risaq. Ari, wasikimanta lluqsirunki. Imaynatapas qamkunanaya mikucharuychik yanuchakuruychik. Pasanki, letrerota qhawakachastin. Tariruspayki kusikunki. Las 6 de la tarde, las 5 chayaramun, kutirimunki. A la fuerza napas pagoykita mañakunki. Por algún llamk'apakuyki paga pues. Pagayta sutiki kutirinki. Tanta aysakusqa, kisu aysakusqa, mantikilla aysakusqa. Carruwanchu, mutuwanchu chayarunki. Familiaykipas lluqsimun. Wawakunapas tusun. Tienes todo. ¿Y cuál es tu problema? Para que usted dejes a Cristo. Jesús es el camino. Camina, Jesús es el camino. Él solo nos lleva a la vida. Él solo nos lleva a la vida. Ari, pasaq punchawpi waqaruranim nanaywan. Waqaruranim waqmi kani sanukunata qawaspay. Waqmi kani tanto punchaw Paucara llaqtapi. Llikllawan tapakuruspa puriq kani porque ataque mapiruwara. Pirnayta qawariptinmi ataque hapiwan. Llikllawan tapakuruspaymi mana qawanaypaq puriq kani. Gracias, hermanos paucarinos. Qamkuna yachaykichik ñuqapa. Imayna kasqayta. Ari waqaqmi kani. Restaurante punkuta pasaspay. Huk sano runakuna mikuqta hayk'aplla ñuqa kayman nispay. Kunan qawaykuy ñawiykiwan. Gracias, Padre lindo. Kaymi chay hawawan ñawiykiwan. Kayna kaytachu munawaq. Imaykita faltan. Manachu qam pensaranki punchaw kayna kayta. Gloria al Señor. A ver, alguien más. Nuevo almapas kayna kaytaraqchu munawaq. Icha hina kayna sano kachkaspallaraqchu qam Diosta chaskikuruwaq. Hawaway kayta. Kayna amalasnachu chaskikuyta munanki. No creo. Kay viernes pesa 9 kilos. Gracias, Padre amado. Dios taytaya bendición kay nuevo kunata. Alguien que se amara nuevo. A ver, Chayana no pastor. Alguien ahí. Hermanos, gloria a Jesús. Kay momento manaña palabra tapas entendinchikchu quizás. Ñawikiwanña. Ñawikiwanña qhawawachkankichik. Chaymi upunchaw yarqaymanta waqarani. Ari, chaymi pero sueñoyllaypi mikullaq kani. Puñuruspayña mikuq kani sueñoyniypi. Gracias. Gracias. Sí, Señor. Gracias, amado Dios. Taytayka churikikunata bendeciykuy. Oh, amado Dios. Oh, Padre amado. Gracias, Señor. Mira estos nuevos almas, Padre. Gracias. Oh, aleluya, mi Dios.